Hello family members, ama baba khan, semester break pai kena ase. Semester break pai kena thaka sat sat kuntu jaga para ki hunise etu bi najane, hoile bi ekdam rukhi thaka nisna na, ami khan Isor kita ahabo na koina rukha nisna. Etu brother hoile toh ekdam moi ke enaka rukhi thaki kena chuti pa sat sat enaka ghor te ahi jaise. Toh tai ke ki bimar ase tai para koi dibo. First te moi nokwa age te, moi tu najane na tai ke ki bimar hoina ase. Apni koi dibi, kuntu jaga te ki bikhai ase koina. Moi ke etu aman laga private part phuli na bikhai ase. Kam kora la sare bi ghumabole tak bi napare, berabole bi napare. Eneka etu san pura eneka buhi na upai nathaki na apni usor te eneka pahuncha ase. Acha, apni ke pisap kora toh bhal para jai ase na nai? Keneka jai ase? Pisap kora kityaba bhal para jai aru kityaba ekdam diktar he diye. Acha, etu pisap kora time te toh apni ke bikhai na nabikhai? Hoi, bikhai. Pisap kora time te bi na. Mane apni ke gudi ekta side te phuli na ase, buji toh na? Hoi. Sida sidi apni khan toh koi ase, mota khan ke duita gudi thake, experience thakibo, jani thakibo. Mota khan toh duita gudi thake hoile bi ekta gudi toh phuli jai kena ase koise. Hoile toh etu toh khao toh olai ase na nai, na enaka lal hoi kena phuli na ase na keneka ase? Khao sao toh misa nako ola nai. Acha. Khali phulai phuli kena ase. Acha, etu kile phulise, ki hoi na, ki kha pa phulise, etu jane na najane? Etu eku najane, sida sidi moi bacha time te bi eneka ekbar olaise koise, ola toh. Toh tai dangor hoa logo logo harai jabo koina doctor khan ena koise koina bacha time te. Ena kowa toh moi dangor hoa time te toh eneka pa nai toh harai na paise toh. Acha. Ena harai na pa toh aro joa san June, July para start kuri na 24 para eneka ola toh 2024 June nisna, June ase naki, June te eneka ola toh aro 4 mohina nisna thaki na tai nija ghurai jaise. Ghurai na ekdam pathor nisna tan hoi na hilibole bi napare, berabole bi napare, khabole tak bi diktar ase, latrine urine ja bi diktar ase. Eneka thaka toh aro phuli na olabo, ghurai ahai na bi aro phula etu bhal hoi na bi pathor nisna tan hoi, ketiaba phuli na ghurai olop berai na hilaise koile toh etu rati toh ghumabole bi naparibo aro bohi bera te bi bohibo napare. Acha, apni ki bosti ase ekbar koi dibo bhal pa. Ason moi Khanmoi ase, hoile bi Burma side ase, Khanmoi ase, hoile bi moi itya toh Longwa Union te milai na yate eneka bohi ase. Acha, yate bohi ase na? To yate toh nija laga jaga ase na, na eni manu la rent te thaki ase? Sati ekjon pra tai laga jaga te bonai na bohibi kowa pra eni misa misa ekta bonai na bohi na ase. Acha, bacha khan toh ase na nai? Bacha khan nai. Bacha toh ekta bi nai na? Acha, moi joa sal bi ekjon manu logote face kurise, Mumbai goi kena, etu tai ke etu private part te tu tai ke tu apni ke hoa nisna tu nohoi, hoile bi tai ke tu white khan, etu white white te leak kuri thakise koise. To ena khan apni ke tu white ki khan te leak kuri ase na nai? Etu khan tu nai. Etu khan tu nai na? Khali phulai phulise aro etu eneka pura etu niche niche bikhai, etu eneka na, eneka tani kena kunuba para kati rakha nisna hi bikhai ro. Ena kati thaka nisna hi bikhai aro lathi chunga kuri na eneka mari thaka nisna. Apni la etu private part ke thurile te bikhai na nabikhai? Thurile bi ekdam bikhai. Thura laga side bi etu long pant etu pura laga ase etu. Acha. Long pant bi olop tight thaka lagaise koile napare. Acha, underwear khan bi lagabo napare na, nohole toh? Hoi, bishi diktar ase. Acha. Unya apni ki bosti ase? To Wakching ase. Oh, Wakching ase na? To tai ke bimar hoa toh mane treatment ki khan toh alag jaga te loi jaise na jane? Alag jaga te loi jabo koile bi poisa nai. Acha. Ki pura noloi, aro yate toh hajira bi nolai. Ekbar dubar hajira toh ola time te bi tai ke kun nasai aro hajira toh kun najai, eneka dukh pai ase. Acha, bacha khan toh nai koise na? Hoi, bacha khan toh nai. Apni jun ke toh tai bi najai, apni bi najai koise toh ekdam shock ekta ase toh. Eni apni jun ke toh kha loa toh kot pa loi na khai ase toh? Ene time time te tai ke thaki pabi koi kene moi motob mangi bole ene harung khan sati khan osor te, didi buhini khan, aunty khan osor te berai. Acha. Family members khan apni khan hunise. Kokai pra kamai na khai thaka, etu kokai toh eneka tai long pant khan lagabo napare, underwear khan tak bi lagabo napare kena dukh pa ami khan hunise. Tai la private part eneka phuli jai kena. To ekta shock ekta ki ase koile toh tai bi kam nokori, unya bi kam nokori koise. To tai ke te kheo kuri na. To kot pa khai ase, ena koa time te tai ki response kurise, ki jawab dise, apni khan bi huni thakibo. Tai la khandan manu khan osor te hi jai kena enaka mangi na khai ase koise. To aro etu opor te, etu brother hoile to Myanmar side, Khammoi bosti laga ase koise. To tai laga ghor manu khan, khandan manu khan osor te nathakibo jani na ase, Myanmar side laga ase koile to. To tai laga side pa to olop modot pabole olop tan ase na, na tai la kokai la side pa to kineka ase? Modot kuribole eku naparibo. Tan ase. Acha, kokai side la to? Acha, apni ki etu bimar hoa piche te apni kuntu hospital te bi jaise na ja nai? Ja nai sir, ekbar bi ja nai. Ki laga poisa para bi najai. Ki bimar ase koi na, etu moi ke ki para bikhai ase, etu sabole tak ki ja nai. Ki la poisa para naja para. Yate aman Mantan te bi government ase hoile bi poisa thakile jabo pare. Free to kun bi check nakure. Apni prayer center nohole ta alag alag khan te ku jaise na ja nai? Misa nakobo, etu khan ke tu ja nai. Moi laga, moi berabo napara para, moi laga naam likhi na tai na, tai khan bosti te pothai na pratna tu kurise. Apni la naam tu ki ase? Puman. Puman na? Acha, apni moi osor te ahise na. Moi bishi lamba hoi jaise video khan bonai na. Moi bi student ase, yate tate jabo napare na. Hoile to, puila puila to ahi rakhise, poisa khan to na olop solop hoile bi. To, ita to hope ase na nai, moi la family members khan ba apni khan te modot kuri dibo koina na? Moi bishi hope ase, moi la bimar to apni la family members khan pra bhal kuri dibo koina apni osor te moi Isu osor te ahibole saman rukhi thaki na aha ase aji. Moi to 1-2 toka tak bi kun pra nadi, kun ke modot mangibole bi nai, yate ghor osor manu khan bi nai, aru nija kokai bhai khan bi nai. Ama baba duita hi ase bosti te bi bura buri. Taijun ke bi moi pra dile khabo thaka. To taijun bi Etia kun pra di na khai thakibo, bhoini khan kitiaba tang te bhoini ekjon ase. Tai pra kitiaba chawal khan pothai de, marcha khan pothai de, etu khai na bohi ase. Acha, sister, unya duijon hi, duijon lote apni la ama baba bi dukh pai ase na? Hoi. To, chuti apni etu paise koile to, mon la hospital jabo koina bhabna kure na alag jaga te jabo bhabna kure? Moi eneka poisa soisa para parise koile to moi to Dimapur phale jabole mon ase. Acha, apni ke ekta kotha hudibole mon. Safa safi kuri dibole. Apni ke Aadhaar card ase na nai? Aadhaar card bona nai, joa san bona ola nai, etu san bonabo koa to moi eneka bohi jaise. Acha, apni parise koile to ajikali major te Aadhaar card bonabi na? Aadhaar card bonai na, etu Ayushman card na, etu bonabo try kuribi. Etu Ayushman card para bishi manu ke bishi modot kura laga ekta ase. Apni ke ekdam safety hobo etu para na. Kile koile to family members khan kunuba sai sai thakibo, kunuba morom hoi kena 1 toka 2 toka dibo pare na. Apni laga dukh dikhi kena dibo pare hoile bi etu para bi Ayushman card para bi ami khan bishi modot kure. Apni Aadhaar card banabo try kuribi. Aru etu banai dia piche Ayushman card eneka banabo try kuribi. Aru moi hudibole mon hoile brother sisters ama baba khan ke bi jodi etu brother dikhise koile toh Ayushman card, Aadhaar card banabole ahise koile toh modot kuri dibi de. Kile koile toh modot kura toh khali etu toka poisa ba nohoile kha loa ekla ba dia ke modot kura nohoi hoile bi rasta dekhai dia. Yate bonai, tate bonai, koina ena bothai, eneka manu ke samjhai dia, manu ke rasta dekhai dia bi ekta mission kam kura ekta ase, Isor laga kam kura ekta ase de, koina apni khan opor te bi moi koi dia ase. Moi apni ke Aadhaar card ase na nai koina huda toh mane apni toh Myanmar side la ase koa pa toh tate side la manu hoi kena olop Aadhaar card kiyan bona toh olop diktar ase na nai koina huda laga ase. Diktar toh ase, hoile bi yate etu khan Longwa khan naam te bonao thaka. Longwa te moi la chutu ma ekta ase. Longwa te na, takhan naam te bonabo, eneka kobo thaka ase. Acha. To ena hoile toh hoi jabo? Ena hoi jabole toh nohobo nisina ase no? Ki jane, takhan kineka kobo, takhan pra takhan la naam te nalobo, kona lobo kobo. Etu bi huta toh huti sa nai, hoile bi manu khan bi eneka bonai ase na. Etu pra takhan naam te bonabo, eneka huti sabo, bhabna kura. Acha, apni ke ita, apni ke bekhai ase. To ajikali ki khai kena bohi ase? Mane eku dawai eku khai ase na nai? Aru hospital la? Hospital la eku kha nai, khali local etu nimu na, upai na thaki na, nimu hi khai. Acha. To thik ase, family members khan, moi para modot kuri dibi de nokoile bi apni khan already jani na ase. Moi la description te nohoile toh comments jaga te aro title likha jaga te takhan laga account number, GPay number apni khan opor te moi drop kuri dia ase. Apni khan para khan 1 toka para kiman tak pare eneka modot kuri dibi, napara khan pratna para yaad kuri dibi. Aro nohoile toh phone number bi dina rakhi dia ase. Ena kunuba brother nishina etu kuti eneka phuli kena, private part phuli kena kunuba dukh pai kena thakile bi, yate jaile bhal hobo, tate jaile bhal hobo, tate ja time te bhal hoise, kunuba experience khan thakise koile toh always welcome ase, koi dibi. Koina apni khan opor te hope para eneka thaki ase. Kile iman dunia dangor ase na, kunuba toh brother nishina suffer hui kena bhal hui ja khan thakibo pare. Nohoile toh napari kena dunia para jai thakibo pare. Hoile bi bachibole thaka last stage te kunuba bhal hospital te pongji kena bhal hui ja khan, nohoile toh jai ja khan regret khai kena etu jaga te pongjile bhal hobo thaka koina kunuba thakise koile toh apni khan koi dibo pare de koina apni khan opor te koi dia ase. Apni khan opor te etu private part toh YouTube te toh allowed nai dekhabole karne. Toh dekhai dibo thaka hoile bi dekhabo naparibo. Toh moi para witness kuri dia ase apni khan opor te. Toh 1 toka para kiman tak pare eneka support kuri dibi de koina janai dia ase. Aro ami khan next video te ami khan log kuribo de. Thank you everyone. God bless you and love you. Bye bye.